Амар сайн, хүндэтэ манай харагшад, Буряад ТВ субагта «Нүхэд дундаа» гэһэн дамжуулгамнай танай анхаралда. Энэ дамжуулгаяа бидэ мүнөө шүдэ эмшэлдэг зонуудта, шүдэнэй эмшэдтэ зорюулнабди. Тиихэдэ мүнөө Буряадай уласай шүдэ эмнэлгэй поликлиника нэгэдэжэ, энэ жэлһээ сугтаа хүдэлдэг болобо гээшэ. Тэрээн тушаа, тиихэдэнь буряад шүдэнэй эмшэдэй түүхэ тухай аха захатан Салтан Дашиевичтай хөөрэлдэхэбди. Тиихэдэ мүнөө үеын залуу эмшэдтэй Камила Владимировна, Дамнин Вячеславович ерэнхэй байна. Эдэ зомнай өөрынгөө ажал хэрэг тухай хөөрэхэ. Үшөө манай дамжуулгада урда үеын эмшэд, тиихэдэ энэ эмнэлгэй дарга Юлия Матвеевна Султумова өөрынгөө үгэ хэлэхэ. Энэ дамжуулгаяа эхилэе даа. Сайн байна, хүндэтэ манай харагшад. Тиигээд анха түрүүн өөрынгөө мэргэжэл тухай, буряад зон хадаа, юм лэ, нютаг нуга тухайгаа, хайшан гээд энэ шүдэ, хүнэй шүдэ эмшэлжэ, өөрынгөө мэргэжэл болгожо шэлээгүйбши гээшэбта гээд хурянгаагаар хөөрөөд, һүүлдэнь саашань дамжуулгаяа хэхэбди, зай. Салтан Дашиевич, хэлыт даа, та өөрөө нютаг хаанахи, ямар угай? Ну, угай гэжэ би баһа шана, значит, Хурамхаан аймагай Ала Улус һуури. Тэндэ Дэрээнэй дунда һургуули дүүргээд лэ даа, 78 ондо Шэтын мединститудта ошожо һурааб. Ну, 5 жэл тэндэ хүдэлөөд, тэрэнэй хойноһоонь интернатура республиканска стоматологида гараад, Баргажанда, Баргажан нютагта 6 жэл хүдэлөөб. Тэндээ нютаг дээрэ хүдэлөөт? Нютаг дээрэ. Ну, Баргажанда. Тэрэнэй хойноһоонь гээд 83 ондо Омска клиническая ординатурада һураад, 2 жэл соо. Тэндэ бэшэ хүдэлжэ байхадаа, ну, 90-ээд он болоо, хатуушаг саг болоод, наука юумэ балай урагшаа ябахаа болёод, ерэжэ эндэ, Улаан-Үдэдэ, первая стоматологида ерэжэ ажаллаа юм. Бүхыдөө тэндэ хэды жэл хүдэлһэн болонобта? Хаана? Тэрэ Омскдо. Омскдо гээд нэгэ 2 жэлэй үлүү. 2 жэлэй үлүү. Ну, яһала тэндэ статья юумэ бэшэдэг байгаад, проблема. Эрдэм хэдэг байгаад, аха, шэнжэлхэ. Эрдэм шэнжэлдэг байгаад, аха. Ну, соискатель болоод, ординатура, тиигээд соискатель. Камила Владимировна, та хаана, юухэ, нютаг хаанахи? Би Оронгын би. Тиигээд, аха, хамнай шоно угтай эжымни, хандабай харанууд угтай баабаймни. Эрхүү можо һуража, ошожо, Эрхүү эмшэдэй университет дууһаад ерээ һэм бэ. 11 ондо. Тиигээд республиканска шүдэ эмнэлгын поликлиникадэ интернатура на базе гээд, тэндэ һураа һэм бэ. Тиигээд 11 ондо программа «Земский доктор» гээд бии болоо. Тиигээд тэрэ программаар Кяхта нүхэртэеэ ошожо ажаллаа һэмди. Тэндэ ажаллаад ерээд, и энэ нэгэдэхи поликлиникада ажаллаад, мүнөө. Хэды жэлэй? Тэндэ 2 хахад жэл ажаллаа. Мүнөө эндэ? Эндэ мүнөө 5-6 жэл ажаллажа байнам, аха. Декреттэ удаан һуугааб. Үхибүүтэй болохо. Нүүр хүнэй уялга, эжы хүнэй, аха. Тиигээд гурбан үхибүүтэйб. Нүхэрни тоже стоматолог. Тиигээд, сугтаа хүдэлнэ гүт? Сугтаа ажалладагбди, нэгэл Ленинэй гудамжаар ажалланабди, аха. Дамнин Вячеславович, танай нютаг хаанахи? Би өөрөө Хурамхаан нютагай, Аргатын. Угымни Абзай. Жааханһаан Аргатта һураа, ой, түрүүн Хэжэнгэдэ һураа, начальный классаяа. Тиигээд Аргатта һураад, дүүргээ Улаан-Үдэдэ вообще, 50-дахи һургуули соо. Дальше Шэтэ поступалаа. Тиигээд дүүргээд, үшөө ерээд хүдэлнэ. Ну, сейчас һурана ещё до сих пор. Эрхүүн университеттэ ординатураяа гарана. Ординатура ямар мэргэжэлээр гарана? Ортодонтия гээд. Энэ шүдэнэй харюу марюуе зааха. Но, шүдэнэй харюу заадаг. Сэхэлдэг. Сэхэлхэ, аха. Но. Хүншни түрэхэдөө баһа элдэбын шүдэтэй түрэнэ юм даа, тиигээд. Мүнөө тиигээд һүүлэй үедэ илангаяа хүнүүднай шүдэндөө анхаралаа хандуулдаг болонхой гээшэ ааб даа. Тиигээд сэхэлхэ, бариха тэрэ брекет хэнэ юм даа. Тиигээд өөрынгөө мүнөө хүдэлмэри тухай, танай танай энэ һая яагаа гээшэб даа, ниилэбэ гээшэт, хэдэн, хоёр юм байһан аад лэ, Дүрбэн. Дүрбэ байһанаа нэгэ болобот. Нэгэ. Тиихэдэ тэрээхэн өөрынгөө ажал тухай Юлия Матвеевна Султумова мүнөө таниие ударидажа ябаһан, энэ Буряад Уласай стоматологиин поликлиникын захирал Султумова Юлия Матвеевна өөрынгөө үгэеэ хэлэхэнь шаханабди даа. Сайн байна, хүндэтэ нүхэд. Би Буряад Уласай шүдэ эмнэлгын поликлиникын ахамад врач. Саашань би ородоор. Действительно, в этом году, в декабре, по постановлению правительства произошла реорганизация стоматологической службы Республики Бурятии, произошло объединение стоматологических поликлиник города, стоматологической поликлиники первой, стоматологической поликлиники второй и детской стоматологической поликлиники. Теперь у нас одно большое объединение, которое называется Республиканская стоматологическая поликлиника. Работаем мы в 14 отделениях города Улан-Удэ. У нас около сотрудников. Средний возраст врача 38 лет. Молодые. Средний медицинский персонал — это 41 год. И, конечно, когда коллектив молодой, он открыт к новшествам, изменениям, очень позитивный, любит и жаждет нового, перемены встречает с благодарностью, готов учиться. Также у нас много целевых студентов. Мы работаем по программе целевого обучения. Сегодня, например, у нас около 50 человек, кто обучается по целевому направлению. Также восемь человек целевых обучается в колледже. И ещё нужно подчеркнуть, что наша поликлиника является базой, клинической базой Иркутского государственного медицинского университета по подготовке врачей-ординаторов. На сегодня у нас 34 врача-ординатора. В этом году впервые появились врачи. Как бы сами приходят. Наши специалисты в основном это выпускники города Иркутска, Читинской государственной медицинской академии, также Красноярска, то есть ближайших городов. Недавно, вот буквально на днях, мы были в Иркутском медуниверситете, встречались с нашими студентами, целевыми и нецелевыми. И надеемся, что в ближайшем будущем эти ребята пополнят ряды наших врачей и приедут к нам работать на благо нашего населения. Юлия Матвеевна, вот о техническом. Сейчас очень большая конкуренция, так скажем, с одной стороны. С другой стороны, есть такое мнение, что, бытует такое мнение, что спрос превышает предложение, да, в какой-то части, в частности. Что вы об этом скажете? Какой-то паритет или какие-то там баланс частного или государственного? В чём преимущества и какие-то вот моменты, которые можно перенять и понять? Да, это хороший вопрос. Наша поликлиника государственная. Мы оказываем стоматологическую помощь населению в рамках работы программы государственной гарантии. То есть, если проще, то по полису ОМС каждый гражданин нашего города и Республики Бурятия может получить стоматологическую помощь. По программе госгарантии в течение 14 дней помощь эта будет оказана. Если у кого-то и возникает потребность в неотложной помощи, в экстренной, можно обратиться к нам в поликлинику, и независимо от записи, предварительной или непредварительной, помощь будет оказана, ну вот, непосредственно при обращении. Также существует и запись как лист ожидания, и запись, которая оказывается через госуслуги и через колл-центр. Ну и непосредственно можно подойти вот по адресу, по факту, в регистратуру, да. Круглосуточная служба стоматологическая, она как действует? Она также у нас существует. Ранее, до объединения, оказывались на разных адресах в разных районах города, а сейчас при централизации нашей помощи эту помощь можно получить на Пирогова. Круглосуточную, то есть в том числе и в ночное время, в праздничные выходные. Ну, резко заболел зуб, да, или что-то там можно. Такое. Да, стоматология всегда была и сейчас стремительно развивающаяся отрасль медицины. Очень быстро всё меняется, особенно сейчас, когда мы приходим к импортозамещению, и наши врачи, И те специалисты технические, которые занимаются нашим оборудованием, конечно, должны постоянно обучаться, повышать свою квалификацию. Врачи, например, выезжают ежегодно в Москву на ежегодный форум стоматологический, который бывает у нас и в апреле, и в сентябре. Ну и, естественно, непрерывное медицинское образование. Мы приглашаем наших коллег из университетов. Недавно в мае прошла большая учёба, которую Красноярский медуниверситет и Стоматологическая ассоциация России проводили здесь у нас на базе. То есть вы... Да, вот подсказали, да. Скажите, пожалуйста, почему вот решили вы стать врачом, тем более стоматологом? Вы из семейной династии врачей. Да, я родилась в семье врача. Что получилось очень интересно, я вообще родилась в день медицинского работника. И, видимо, сама судьба, да? Да, сама судьба определила то, что я буду врачом. Также и тёти мои являются врачами. Ну а почему врачом-стоматологом, то я думаю, что вот специальность врача-стоматолога, она такая вот интересная. Это специальность, которая вот в твоих руках. И здесь ты, врач-стоматолог, сразу быстро видит результат своего труда. Детская стоматология, например, это непосредственно работа вот с детьми, это вот, формирование, это чистый взгляд, непринуждённое поведение ребёнка. И когда буквально даже 10 минут назад он только горько заливался слезами, стоматолог полечил, боль прошла, и ребёнок уже улыбается. То есть вот, наверное, каждый стоматолог, кто выбрал эту профессию, должен отметить, что результаты труда вы видите быстро, сразу, они у вас вот в руках. Нашим уважаемым дорогим пациентам хочется пожелать беречь свои зубы, которые вам даются два раза. То есть вначале это временные, а второй раз это постоянные зубы, да. Какие такие органы даются два раза? Вот только зубы. И хотелось бы, чтобы каждый пациент сохранял их. То это что значит? Сохранять — это значит профилактику соблюдать. Обязательно два раза в год посещать врача-стоматолога, даже если ничего не беспокоит, для профилактического осмотра. И, конечно же, обязательно заниматься гигиеной хорошей, то есть чистить зубы. Это и доступно, и дешевле, чем лечение, и не занимает так много времени. Главное, это в систему два раза в день после еды. Чистите, пожалуйста, зубы, пользуйтесь ополаскивателями. То есть гигиена — это наше всё. Профилактика для нас очень важна. Не только когда появились зубы, да, с момента рождения, и даже с того момента, когда мама ещё в животике носит ребёнка, мама очень внимательно должна относиться к своему здоровью стоматологическому, поскольку зубы закладываются и в период беременности. Будьте здоровы, дорогие наши. Мүнөө хөөрэлдөөгөө үргэлжэлүүлэел даа. Тиигээд хайшан гээд шүдэнэй эмшэн болохо гэжэ? Бидэ бага байхадаа хуу айдаг байгаа һэмди шүдэнэй эмшэндэ ошохоёо. Аймшагтай байгаа юм даа, совет үедэшни особенно гэхэм даа, илангаяа гээл даа, нэгэ мүнөө арга юумэн хуу ондоо болонхой, укол юумэ, таряаһа юумэн хуу бии, арга юумэн хуу һайн болонхой. Тиихэ үедэ гайтай элдэбын ушараашье хөөрөөтнай болохо, хурга юумэтнай хазадаг баридаг байгаа гү, бараг байгаа. Ямар, Солтон Дашиевич, танай эгээл... Би мэргэжэлтэй. Вообще һургуулияа дүүргээд, манайш урдань тэрэ колхоздо үлэхэ гэжэ ехэ агитаци болодог байгаа. Манайш, ну, гурбадахи, дүрбэдэхи классһаан стрижка, сенокос, стрижка, сенокос гээд жэл бүри ябадаг байгаабди. Хүдөөгэй хүбүүд тиигээд. Тиимэ, аха. Тиигээд һургуулияа дүүргээд, ну, нэгэ манай параллельный класснай. Манай вообще 63 хүн дүүргээд, 10-дахи класс. Аллада. Аяар гү? А мүнөө һургуули соошье тиимэ общем учеников нет. Зарим һургуулида, бүхэндэ һургуулида үгы юм шэнги. Тиимэ, аха. Тиигээд нэгэ класснай үлөөд, би тэрэ Унханда байдаг байгааб. Аха. Тиигээд, А, нютагтаа ажал хэхэ үлөө? Ну, ажал хэхэ. Аха. Тиигээд гэртэлни намайе технологический институт Улаан-Үдэ эльгээгээ. Тиигээд попутно машина байгаа Шэтэ хүрэтэр. Ой, ё. Одоо Шэтэ хүрөөб. Гэртэхиндээ хэлэнгүй гү? Ну, пока хэлээгүй. Тэрэнэй түрүүн тэрэ манай хоёр абгай, Дамба Сандибаевич Аюшиев, мүнөө заслуженный врач, ото Хурамхаандаа хүдэлһэн. Нүгөө абгай Элбэг Аюшеевич Раднаев. Абгатнай болоно? Абгай, аха. Шэтэдэ замдекан байгаа. Тиигээд тэрээндэ найдаад лэ даа, тиишээ ото дараад, где-то нэгэ хоёр-гурбан үдэр боложо тэрэ институдаа олооб. Ой, ё. Институдта ябахада гээд, институт дээрэшни юунгүй, надписьгүй. А, вывескагүй байгаа? Үгы, агитпункт номер 9 гээд бэшээтэй, и всё. Ну, урайнь хээд выборы тоже байгаа. Үүлдэнь нэгэ дээхин, ну, улица нүгөө бүгээр ябахадань, дээрэнь хадаа медицинский институт гэжэ бэшээтэй байгаа. Тархяар үгы гэдэг. Үгы, нэгэ метр юун дээрэ тэрэ хуу билигаан под цвет тэрэ харагданашье үгы һэм. Тиижэ институдаа олоод, документээ сдаваад, сразу общежитие үгэдэг байгаа. Тиигээд лэ тээ абгаяа бэдэрээд, перед фактом поставил. Тэрэ отпускада ябажа байгаа. Нютагаа ерэхэ байгаа. Урда бүмэдые хашаашье байгаа. Аха. Тиигээд? Тиигээд хэлээ, ну, хэлээгүй хойноо дахин ерээд орохош даа гэжэ. Тээ манай хоёр комната занимагаабди, Хурамхаанай хүбүүд. 12 хүн соонь хадаа найманиинь хадаа сразу поступили. С первого раза экзаменаа хуу сдаваад. Дүрбэмнай по конкурсу не прошли, но тэрээмнай политех, пединститут хоёр без экзамена взяли. Тиижэ һайнаар поступагаад, тээ дүүргэһэн хүнүүднай тээ үсөөн болоо. Ну, тан сэхэ руу оробот? Ороод, тээ мединститут руугаа. Да, ороод. Энэл шүдэнэй. Шүдэнэй. Тиихэдэшни, шүдэнэйшни врачууд балай конкурсынь юун байгаа. Муушаг. А, мүнөөнэй бэшэ? 19 хахад байгаа, лечебный факультет 21 байгаа. 19 хахад гээшэ ехэ гээшэ ааб даа. Ну, нэгэ местэдэ. Үгы, балл, балл. А, балл. Но. А нэгэ местэдэ хэды хүн байгааб тиихэдэ? Тэрэниие һананагүйб. Тиигээд һонин һуража байхада гээд. Манай хоёр комната соо зургаан хүн байнабди. Первый экзамен хойто хахад общежитиешье нету. Тээ манай расселянагүй. Хагшаа, хагшааһаар. Тээ до конца гээд лэ даа по шесть человек двухъярусный кровать дээрэ байгаа. Шэрээ дээрэ, аха. Но. Орон дээрэ. Орон дээрэ ходо уяха, уяха. Тиигээд хүхюутэй һайнаар, залуу байхада хүхюутэй тээ. Хүхюутэй тээ һайнаар, бараг хуу бултандаа экзамендаа бэлдэхэдэш, тархидаш үлэнэ. Опросоо түргөөр хоёр-гурба дахин перегонять болоод. Мүнөөшье тээ ЕГЭ энэ тэрэ юм тээ ондоо болоод байна гү. Өөрөө орохом, тиишээ ошохом гэжэ түсэб табинхай байгаад. Гэртэхиндээ хэлээгүй, аваад ябашоо. Түрүүн тархи соо би байгаад, потому что манай классай гурбан хүн ошообди. А, тэдэнээ дахаад ябашообди. Үгы, би түрүүн ерээд, тэдэн һүүлдэ ерээ. А, урайнь тан ерээд. Но, би ещё юундэ ябааб тэрэ, подготовка гээшэдэ. Тиихэдэшье урайнь бесплатный байгаа. Юумэн совет үедэ хуу юумэн. Подготовка бесплатный, но. Һураа, һураа даа, һураа. Һураа, һураа, юумэ һурахада юм бай, һайн байгаа гээшэ. Хулиганигаа гү даа, тээд дүүргэхэш. Зэ, Камила Владимировна. Аха, би заа байхада юумэнһээ айдаггүй. Үхибүүд заахан айдаг байдаг гү даа, аха. Манай Оронгодо ходо амбулатори соо врач Соном Субанович гээд, мүнөө болотороо ажаллана. Тиигээд би заахан наһан хойшо гансаараа ошоод лэ, шүдөө эмшэлээд лэ ябагша һэм. Тиигээд һуугаад аман гайгаад лэ, аха. Но гансаараа нэгэ дахин ошоо ябахада манай улицаар байдаг байгаа юм тэрэ амбулатори, мүнөөшье бии. Тиигээд ошоо ябахадамни абгамни намайе уулзаад хараад: «Ши амбулатори ошоо ябанаш гүш? Но шүдөө эмшэлхэ гү, айнагүй гүш?» гээд. Тиигээд мүнөө болотороо хэлэдэг юм. Манай Камила һаа нээрээ стоматолог зааханһаань хойшо болохо байгаа гээд тэрэ мэдэхэ байгаа, тиигээд лэ ошодог байгаа гэжэ хэлэдэг, аха. Ну, тиигээд тэрэ гоё байгаа, эмшэн хүн, аха, сагаан халаатай, сэбэр ябана гээд. Үхибүүнэй һанаанда гоё байгаа. Но, минии һанаанда гоё байгаа. Минии эжымни, эжынь мамынь, получается, эжы, нагаса эжы, аха. Нагаса эжымни, аха, провизор ябаһан. Тиигээд аптекадэ хүдэлдэг. Ну, тиихэдэ тэрэ аптекэнүүд ондоо байдаг байгааш. Тэрэ эмээ бэлдэхэ, но всё равно харахадаш, сагаан халаатай, сэбэр, сэбэрхэн, аха, хуу нарин, аха. Хуу нарин гээд, хүнүүдые харахадаш, эмшэдые, би тиимэ болохоб, тиимэ ябахаб гээд. Жаа байхадаа хадуулжа абаа. Но, тиигээд лэ тэрэгэһээр эмшэн болохоб гээд, эмшэн болооб. Баһа хаана һураһан бэ? Эрхүүдэ, а? Эрхүүдэ, аха. Эрхүү, Шэтэ хоёрой һургуулинуудай илгаа байтараа хөөрэлдэхэбди. Тиигээд та хөөрыт даа өөрынгөө. Би зааханһаал шүдэнэй эмшэндэ ошодог байгааб. Ходо бархирдаг байгааб. Ходо. Үбдэдэг байгаа али юумэнһээ гээд байгаад? Бор машина, жж. Хуу ниилээд, хуу бархирдаг байгааб. Тиигээд жааханһаан һанааб, если шүдэнэй эмшэн болоо һаа, үхибүүдые һайнаар жаргалаад, бархируулаа хатаагүйгөөр. Бархируулан гэр гэжэ. Тиигээд уже долоодохи класста стоматолог болохо гэжэ мэдээ. Тиигээд биологи, хими юумэ һайнаар үзэжэ эхилээ. Тиигээд всё. Энэбни, сэхэн хэлэхэ болоо һаа, Салтан Дашиевич, Камила Вадимовна, танай хугасаа хэдэн олон жэлэй, 20 жэлэй хугасаа болоно ха юм даа. Тиигээд Дамдин Вячеславовичнай һүүлэй үеын хүн хадаа, эдэшни багаһаа уже зургаадахи, долоодохи үхибүүдээ бэлдэжэ эхилнэ ха юм, ямар мэргэжэлтэй болохо гэжэ. Танай байхада 10-дахи класста, ангида ороходоо, может, бододог болоо даа, ха? Тиигээ. Хэлэхэ болоо һаа. Таанад баһа, ну, наймадахи, юһэдэхи гү даа, нэгэ һүүлэй үенүүд даа, ха? Али үгы, ха? Всё равно тиигэжэ, ха, би хэн болохоб гэжэ тиимэ ехэ яадаггүй байгааб. Һургуулиингаа дүүргэхэл дээрээ хүн тэрэ бодол муушаа. А эдэ үхибүүдшни уже зааханһаан долоодохи, наймадахи уже. Түрүүн охотоведтэ һанаатай байгаа. Агнаха дуратай. А бүхэли наһандаа почти агнааб, последний нэгэ 25-аад жэл агнаагүй. А так агнуурта урдань зарплата гээшэмнай бага байгаа юм. 120, 135. А пушнин дээрэ һайн, ангай мяхан, плангаа хээд байгаа даа. Аха. Елээн зарплата һара соо заработать хэнэш. Гэр бүлөө тэжээхэдэ һайн баһа. Ну, гэр бүлөө там урайнхиш, тэдэ нэгэ мебель энэ тэрэ юумэ, койкаа хошоо очередёор. Өөрынгөө сугтаа хүдэлдэг нүхэд тухайгаа. Хуу сугтаа ехэнхи сагаа бидэ ажалдаа үнгэргэнэ ха юмбди даа, ха? Тиимэ. Илангаяа совет закалкын гэхэ гү, тиимэ зон хадаа ажал дээрэ хуу үнгэргэнэ ха юм даа. Мүнөөшье зон тии ехэнхи һайнаар хүдэлһэн зон ажалдаа хүдэлнэ ха юм даа. Тэрэ өөрынгөө ажал хүдэлмэри тухай, сугтаа хүдэлдэг нүхэд тухайгаа, урда зонууд тухай та эхилыт даа, хөөрөөгөө. Хэнтэй хүдэлөө гээшэбта, танай ерэхэдэ ямар зон байгаа гээшэб, хүдэлмэришэд? Но, юун, хэдэн ондо болоно даа. 99-дэ би хоёрдохи поликлиникадэ ерээб хүдэлхэ. Тэндэ хүдэлжэ байхадамнай тэндэ нэгэ 18, 19 врач хүдэлдэг байгаа. Ну, тиигээд, ну, зүбэлдэг байгаа. Врачуудаа бэлдэхэ гээд интернатура на месте. Хуу тэдэнэй через год, жэл болоод лэ тэндэ врач болодог байгаа юм. И бараг хүдэлхэ, һайн хүдэлхэ. Тиигээд һайн жэлнүүдтэ, где-то 15-аад он болоно, 16-да манай поликлиникада 100 врач хүдэлдэг болоо. Тэрээн соогоомнай почти хагасань хадаа ординатура дүүргээ. Депутат Верховного Совета байхадаа тэрэ поликлиника бариим. Тэрэ мүнөө байһан, аха? Пироговоор байһан. Тиигээ, аха. Сугтаа хүдэлхэдөө, значит, ну, олон зонууд бии юм ааб даа, тиигээд каждый хүндэнь хадаа времягүй. Иван Васильевич Шухоев, Октябрина Матвеевна гэжэ хэлэнэ гүб даа, түрүүн, можно сказать, основательница. Манай стоматологиин гэхэдэ. Стоматологиин кандидат наук, она челюстно-лицевой хирург. Значит, Иван Васильевич Шухоев тоже Омскда ординатура гараһан, хирургическая стоматология, первая стоматологиин ноён байгаа, республиканскын удаан ноён байгаа. Мүнөө болотор Батоишевич хүдэлнэ, Будаев, тоже заслуженный врач Российской Федерации. Мүнөө манай хамта ажаллана поликлиника соо. Но хэлэхэдэ олон хүнүүд юм даа, но бултыень и не вспомнишь сразу. Аха. Тиигээд, а мүнөө ном, хоёр ном гаргаам специально. Аха. Тэрэ хуу ветеранууд тухай. Зорюулһан, аха. Тиимэ. Тиихэдээ энэ стоматологи гээшэ, республиканский стоматологи, хүдөөгүүр энэ манай бага байхада стоматологическа юунүүд, нэгэ булангууд, кабинедүүд байдаг байха юм даа. Тэдэ танай мэдэлдэ ородог байгаа гү? Хүдөөгүүр гэжэ районуудаар. Районоор, аха. Районуудааршни хадаа тэрэшни районный больницада подчинённо. А, тэрэ юунэй, аймагай больница, аймагай больницада. Камила Владимировна, тиигээд танай ерэхэдэ танда дүй дүршэл хубаалдаха, иигээд хүдэлөө һайн, иигээд юумэ зааһан багшанар гэхэ юм гү даа, багша, ну, юумэ заажа үгэһэн урда үеын танай ахамад эмшэд гэхэдэ. Интернатура на базе Буряад Уласай поликлиникадэ, шүдэ эмнэлгын поликлиникадэ гараһан би. Тиигээд тэндэ Базарова Надежда гээд сугтаа ажалладаг врач. Тиигээд би тэрэ хажуудань һуугаад харагша һэм. Тиигээд Марина Нимбуевна Ламуева мүнөө. Тиигээд яагша һэн, заажа үгэхэ гээшэнь гээд. Ашурова Саяна Юрьевна гээд тоже. Аха. Ну, харуулха гээшэнь гээд, эмнэлхэ гээшэнь гээд, шүдэ аргалха гээд, аха. Хэлэжэ үгыт даа. Дээдэ һургуулида ном үзэнэ гээшэб даа, теори гээл даа, ородоор хэлэбэл, аха. Тиигээд ерээд хүн дээрэ, хүниие эмшэлжэ байхада, хүнэй шүдэ эмшэлжэ байхада, элдэбын зон ерэнэ ха юм даа, юм гү даа, бараг шүдэтэй зон ерэхэ, хоёр-гурбан шүдэтэй зон үлүү ерэхэ, тиигээд илангаяа урда үеын зон шүдөө гамнадаггүй байгаа. Мүнөө үедэ тиигээд тэрээхэн илгаагаа хөөрыт даа, хай. Ямар байна гээшэб, хүнэй хаража байхада. Кино энэ тэрэ юумэндэ харахадаш, заримань залуу специалист ерэхэдэнь хэлэдэг гү даа: «Забудьте, чему вас учили». Аха, аха. Тэрэ зүб гү? Эндэш такое не пойдёт. Не пойдёт, да? Нет. Теория всё-таки, да? Без теории практики не будет. И главное, энэш юун, одоо һуража байха ёһотой. Нэгэ һураад, юумэ мэдэнэм гэжэ, тэрэтнай буруу. Буруу, урайн интернатура гараһан хүн, аха, в уме считал себя профессором. Аха. Һүүлдэ һайн врач боложо байхада, ямар багаар мэдэнэб би гэжэ, доошоо орожол, орожол, орожол байхаш. Чем больше я знаю, тем знаю, да, меньше гэжэ хэлэдэг байха юм нэгэ. Тем больше копаешься, да, да, чем чувствуешь, как мало ты знаешь. Во, во, тиимэ, тэрэ зүб, аха. Но. Тиимэ, а так, ото һураагүй даа, нэгэ жэл, хоёр жэл һургуулияа пропустил, технологию пропустил, всё, можно отстать надолго. А, тэрэ тиимэ. Мүнөө шэнэ онол арганууд бии болонхой байна. Тиимэ, тиимэ, шэнэ залуушуулдашни хадаа, вот, хирургия ещё хамаа, ну, вообще, более-менее. А вот энэ терапия, ортодонтия, энэ тэрэ материал ондоо болоно. Ондоо болоно, аха. Тиигээд танда юм бэ? Ажал хэжэ эхилхэдэтнай хэр байгаа гээшэб? Бараг лэ даа, би һая ерээд байхадамни, би Камила Владимировнатай нэгэ кабинет соо хүдэлдэг би. Хоюулаа. Аха. Ещё гурбадахи врач би. Аха. Бараг. Үхибүүдые эмшэлхэдэ хүшэр? Үгы, наоборот, наоборот было. Тэрэтнай привычкань. Нэгэ үхибүүдээр хүдэлжэ эхилээд байгаа даа. Вообще үхибүүдтэй хүдэлжэ байгаа врачуудта би хэлэдэг, мүнгэн бэшэ, ехээр түлэхэ гэжэ. Түрүүн тиидэг байгаа. Ну, 20% хүрэхэ. Надбавка. Надбавка. Аха. За психологический юм. Нагрузку. Нагрузку, аха. Аха. Тиигээд тиижэ һураад байгаа даа, тэдэшни одоо юуе, общий язык найдут. Аха. Мүнөөшни хуу адли болошоо. Контакт можно найти. Аха. А урайн нэгэ гушаад хүн коридор соо байхадань хадаа түргөөр, түргөөр лэ, аха. Ну, пеленать болоод гээд, хэд. Ябадаг, тээ хүнүүдшье хуу айдаг болоо юм. Тиигээ, тии. Но үбшэнтэй байна юм. Конечно. Но. Мүнөө тээ, попробуй. Мүнөө би һананал даа, һургуулида һурадаг байхада ошохоёо айхаш, мүнөө тээ дуулангаа, урдашни телевизор табинхай, мультик хаража һууна гэжэ, телевизор хаража һууна гэжэ, манай үхибүүд тээ хараад лэ, мультигээ харахань, мультигээ харана, телевизор харахань, киногоо хараад лэ, аман агаар лэ һууна юм. Зариманиинь унтажа үрдижэ байна юм. Тэрэ табяад, табяад, багшанар принимаха болоходо, үшөө хэдэн документ. Тэрэнээ бэшэхэ. Согласие, хуу, энэ тэрэ, хуу тэрэнээ. Тэрэтнай тээ хуулиин эрилтэ. Урдань хэлэдэг байгаа, компьютер бии болоод, ородоо бухгалтернууд хэрэггүй гэжэ. Чем больше компьютеров, тем больше бухгалтеров. Тем больше писанины, ага. Бэшэхэ юумэтнай ехэ болоо. Ага. Тиигээд мүнөө гээд хаража байхада юм болоо, хүн зомнай хэр өөрынгөө элүүр маха батата, здоровье, өөрынгөө бэедэ хандаса хэр байна гээшэб? Урда үедэ ажалаа хээд лэ сүлөөгүй гээд ябадаг байгаа юм даа. Мүнөөшье хүн профилактика хэнэ, һарын нэгэ удаа али хахад жэлэй нэгэ удаа ошоно ха юм даа, шүдөө харуулхаяа. Аргалуулаашье яа, хэр байна гээшэб гэжэ харуулхаяа. Тиигээд мүнөө жэлдэ бэшэ, но хэдэн жэл болобо, профилактическое направление гэжэ, профосмотр гэжэ, тэрэтнай вообще, эхинһээн хэлэхэдэ, бесплатно гэжэ юумэ үгы юм вообще. Или тэрэниитнай гүрэн через ОМС түлэнэ, или тэрэ профосмотр энэ тэрэ юм байгаа хадаа тэрэ предприятие түлэнэ. Программа. Предприятие. Предприятие. Ну, некоторые предприятия. А тэрэ хүгшэн хүнүүдшье профосмотр, детей, инвалидов, ну, социальные группы, да, социальные группы. Тэрэниие оплачивает тоже государство. Гүрэн хуу бэедээ даажа. Да. Хараад, счёт предъявляешь, тээ гүрэндэ. Тээ тэрэшни гүрэн или ОМС-ээр гү даа, или өөрынгөө тэрэ. А гүрэнэй программа соо ороогүй юумэнүүдшни счёт и пациенту. Пациент өөрөө түлэхэ болоно. Ну, тэрэнэй процентное соотношение гэхэ гү даа, али хубаари гэхэ болоо һаа, хэр мүнөө болоод байна гээшэб? Услугануудай түлбэритэй, түлбэригүй. Хубяаран 70, 30, 30, 70 или хайшан? 50-50. 50 50-аар, үшөө бараг мүнөө дээрэ байна. Ну, примерно тиигээд байдаг удаанай, потому что, ну, протезирование, имплантация, тэрэмнай тоже хуу мүнгэнэй, тэрэ ортодонтия, в основном хуу мүнгэнэй болоно гү даа. И тиигээд сверх программы, если врач платно дээрэ һууха юм гээд, любой желающий ерээд записывается. А тэрэшни эмшэн хүн, эмшэлэгшэ хүн, аха, эмшэн өөрөө дээрэһээнь түсэб табяад, тэрээн дээрэ өөрөө абтаха болоно. Тэрэтнай ондоо нэгэ врачшни гансахан платно дээрэ, нүгөө врачшни. А тиигээд хубааржа ябана гү? Конечно, тиигээд тэрэ юун дээрэ бесплатно яажа байгаа врачшни хадаа мүнгэ абаха уже аргагүй. А тиигээд бэе бэеэ һэлгээд хүдэлнэ гү? Хүдэлхэ. А, хүдэлнэ? Ну, конечно. Нэгэ смена. Баһа тиижэ болохо. Нэгэ смена, если возможность байгаа, ОМС. Аха. И хахад смена. Тэрэ мүнгөөрөө, аха. Мүнгөөрөө. Тиигээд. Манай рабочий үдэрнай зургаа хахад. Зургаа хахад болоно. Хэдынээ эхилнэбта? 8-һаан. 8-һаан хэды болотор хүдэлнэ? Хоёр смена. А, үдэһөө 2 болотор хүдэлнэ, аха? Но, 2-һоо 8 болотор. А, 8 болотор хүдэлнэ. А хүншни тиихэдэ ажалай һүүлээр ерэхэ аргатай болоно, аха? Аргатай. Тиихэдээ ОМС-оор хүдэлхэ хүн ерэхэ болоо, мүнөө хүн шагнажа байһан зон ехэ һонирхохо байха. Хүн миинтэ бесплатный хүн, тиимэ юумэндэ хүн һанаатай байна гээшэ ааб даа, хүнэй арга боломжо баһа тии. Ехэнхи зоной сэхынь хэлэхэ болоо, тиимэ болоно. ОМС-оор хэхэ болоо һаа, хэр урид бэшүүлжэ гү даа, хайшан гэжэ тэрэ перечень услуг гээл даа, тэрэниие хаана хараха юм? Үгы, перечень бэшэ, хүлеэжэ. Всех булталайн, если записывается, ОМС-ээр принимает. А записывает, вот Камила сидит, она сама не запишет, өөрөө бэшэжэ шадахагүй. Хуу тэрэтнай проходит через госуслуги. Через 122. Или 122, там сидят администраторы, записывают. А тэдэмнай хайшан гээд, ямар гуримаар хубаанаб? Хүн звонилна ха юм, хонходоходонь, хэндэ ошохо гээд. Шүдөө абуулха гү, али эмшэлхэ гээд. Тиигээд эмшэлхэ гэхэдэнь, эмшэндэ по ОМС гээд бэшэнэ. Тэрэ тиимэ-тиимэ врачууд байна, тэды-тэды сагта, хэдыдэ бэшэхэм. Если по ОМС тэрэ хэлэхэ, четвергдэ гү, 27-до, 28-да апрелиин гээд, ну, жэшээ болохо болоо, 2-һоо 3 болотор гээд хэлэхэ. А мүнгөөр яаха һанаа һаа, Уридшаг байха гээд, аха, али үгы һаа тиигээд. Тиихэшье байха, иногда түлбэриин сагта тоже байдаг хүн олон бэшэнхэй гээд. Мүн гэнсэдэ ерээд, гэнсэдэ Оршохогүй, аха. Орожо шадахагүй. Но дежурный врач каждый поликлиникада байха. У кого, ну, Острая боль. Острая боль байһан хүн. Гэнтэ үдэшэлэн үбдэшөө һаа, аха. Үдэшэндөө мүнөө. Һүни ерэхэшье болохо гү? Болохо, болохо, аха. Һүниндөөшье мүнөө ажалладаг болонхой. Круглосуточно. Энэ Арбат дээрэхи. Үгы. Үгы. Хаанахи? Пирогова. А, тэндэхи тэрэ, республиканскын дээрэхи. Тэрэшни. Үгы, дээрэхи бэшэ, доронь бии, шууд дээрэнь бии. Шууд доронь бии. А, тэрэтнай суткын, Тиимэ. Бүхэли суткаар хүдэлнэ. Бүхэли сутка, аха. Вообще, любой поликлиника манай. Экстренный тэрэтнай түлбэритэй болоно гү, али баһал тиигээд Үгы, ОМС. А, ОМС. Экстренный хадаа. Только ОМС, аха. А, тэрэшни только ОМС болоно. Тэндэтнай оказывают помощь. А, ну, ну. Шүдэн үбдээд байгаад, тэндэ 2 час соо ковыряться болохогүй. Тэрэнээ яагаад, Альгажа хаяад, аха. Мышьяк табяад, всё, 2 үдэр болоод ерээрэй гээд. А, тэндэнь уже саашаа ябуулха. Ондоо эмшэн абажа, Дахин бэшэхэ, задалха, бэшүүлхэ ёһотой. Бэшүүлхэ. Но. Эгээл түрүүн тэрэ шүдэнэй үбшэн гээшые абажа, үгы болохо. Тиимэ, тиимэ, аха. Тэрэ нервын. Но, но, тиимэ. Шүдэнэй үбшэнһөө муухай юумэ үгы ха юм даа. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд мүнөө гээд хэлэхэ болоо һаа, гэртэхин гээд, танай гэртэхин, Салтан Дашиевич, танай үхибүүдтнай эмшэ зон бии гү? Таниие һажаагаад ябаһан. Минии бага басагамни стоматолог. Баһа эндэ хүдэлнэ. Мүнөө декреттэ, частный стоматолог гэдэг. А, зэ. Энээхэн шүдэнэй эмнэлэгтэ, эмшэдтэ зорюулһан түрүүшын дамжуулгамнай энээгээр түгэсхэ тээшээ болобо. Тиигээд мүнөө хэлэхэ болоо һаа, энээхэн манай эмшэдэй хэлэһэн юумые хуу шагнажа, хадуужа абыт даа. Тиигээд түүхэ түрхэмөө хуу хөөрбэ гээшэ ааб даа. Тиигээд өөрынгөө һонин һоромоёшье хөөрбэ. Тиигээд илангаяа өөрынгөө бидэ шүдэ амаа өөһэдөө һайнаар абажа ябаагүй һаамнай, һүүлэй һүүлдэ хэмэл шүдэтэй болонхой, эгээ һайниинь үгы һаа, жардалха юумэ үгы болонхой, блендерээр гү даа, тэрэ юумээр гаргаһан мяха, буузаяа, мясорубкаар гү даа, буузаяа ганса шэмэл мяха эдеэд ябаха аргатай болохобди. Һайн даа, манай дамжуулгада хабаадаһандатнай, түрүүшын дамжуулга, һүүлдэнь нэгэ намар багаар үшөө нэгэ дамжуулга хэхэбди, тиигээд ондоо зониие урихабди, танаашье урихабди, дамжуулгада хабаадаһандатнай ехэ һайниие хүсэнэбди, тиигээд лэ ажал хэрэгтэтнай һайниие хүсэнэбди, хүнэйнгөө, улад зонойнгоо бэе махабадые аргалжа ябанат, тиигээд лэ танда һайн шүдэтэй, һайн аматай зон һайнаар ерэжэ байг лэ даа. Тиигээд лэ тэрэ ажал хэрэгтэтнай һайниие хүсөөд лэ, энээхэн дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай. Баяртай.